Yɛ, anyɛmimɛi, nyɛtsia nyɛvɛŋ kaako. Shi wɔkɛɛ, Naa Dromɔtsɛ TV lɛ, mɔ ko leee Odai jɛ he. Ah, maŋbii, bɛ belɛ nyɛsuɔlɔ ni otoko naa tɔ, ni mikɛ nyɛ naa Ga nikasemɔ, bɔ kɛ gbi ona yɛ Naa Dromɔtsɛ TV lɛ nɔ. Shi kome ekoŋŋ miiba mba naa sɛɛ, miyɔɔ yaa akɛ nyɛnya nikasemɔ nɛɛ, ni agbɛnɛ hu lɛ, nyɛ subscribe, taakɛ blɔfo lɛ kɛɛ, wiemɔ komɛi yɛ ni ebaje Ga mli, ni jeee Ga wiemɔ krɔŋŋ ni. Enɛ tsɔɔ akɛ shi wiemɔ fɛɛ wiemɔ ŋmɛɔ egbɛ koni wiemɔ kroko abaje emli. No hewɔ nɛkɛ subscribe nɛɛ, jeee Ga ni, blɔfo wiemɔ ni. Ni wɔnyɛɔ wɔkpɔtɔɔ lɛ kɛ wɔ Ga wiemɔ mli. Ni kɛ obo mi toi jogbaŋŋ obaanu akɛ mikɛɛ akɛ bɔɔ mɔdɛŋ koni o-subscribe. Bɛ miŋma Ga, loo miwie Ga blɔfo. Kɛ mifɔ makɛɛ akɛ Ganish, Ga and English ni kpɔtɔ lɛ. Maŋbii, te afee ta ale, kɛji shiɛlɔ bɛ. Dromɔ naa, Naa Dromɔtsɛ TV, eha wɔna shiɛlɔ, ni ashiɛ Ga wiemɔ kasemɔ nɔ. No ji akɛ, amrɔ nɛɛ Ga wiemɔ ekwɔ lɛlɛ. No hewɔ kɛji wɔsumɔɔ akɛ Naa Dromɔtsɛ TV nɔ nɛɛ, ana shifaa, ni ehe shi, bɔ ni afee ni Ga maŋbii ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ wɔbii nɛɛ gbɛ, ni amɛnaaa mɛi, amɛkase Ga kɛjɛ amɛdɛŋ, loo amɛnaaa Ga woji amɛkane lɛ, nɔ nɛɛ baanyɛ aye abua amɛ jogbaŋŋ. No hewɔ nyɛhaa ni wɔ-subscribe, ejaakɛ subscribe mɔ mli lɛ, ni ebaana shifaa jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaanyɛ ni wɔtsi Naa Dromɔtsɛ TV nɛɛ yisɛɛ, koni nɔ nɛɛ ashɛ shɔŋŋ. Maŋbii, wɔnikasemɔ kɛkɔ Ga wiemɔ kasemɔ he lɛ, wɔbakase gbɛi wiemɔ, ni wɔkwɛ enɔi enyɔ komɛi. Wɔkwɛ kwɛimaŋ gbɛi ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ common noun. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔkwɛ kɔɔyɔɔŋ gbɛi ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ abstract noun. Ŋmɛnɛ hu lɛ wɔbaatsa wɔnikasemɔ nɔ. Wɔbaakwɛ nɛkɛ gbɛi wiemɔ enɔi nɛɛ ateŋ ekome hu, ni esoro lɛ hu yɛ kwɛimaŋ gbɛi ahe, ni esoro lɛ yɛ kɔɔyɔɔŋ gbɛi he. Nɔ ni wɔbaakase ŋmɛnɛ ji gbɛi ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ gbɛi kpakpa. Gbɛi ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ gbɛi kpakpa. Loo egbɛi kroko yɛ Ga mli ji kɔsuaŋ gbɛi. Kɔsuaŋ gbɛi ni matsɛrɛ enyɔ fɛɛ maha wɔhe, koni wɔle amɛ. Kɛ wɔkɛɛ gbɛi kpakpa, bɔ ni wɔtsɛrɛɔ lɛ ji gbi, ɛ, i. Kɛkɛ wɔshi gbɛ, kɛkɛ wɔŋma kpakpa, ni ji kpi, a, kpi, a, kpakpa. Mati mli ekoŋŋ, gbɛi kpakpa. Ni ji gbi, ɛ, i, gbɛi, kɛkɛ kpakpa, kpi, a, kpi, a, kpakpa. No hewɔ kɛ wɔŋkɔlɔ lɛ ekome ekome, wɔbaakɛɛ akɛ g, b, ɛ, i, kɛkɛ wɔna k, p, a, k, p, a, kpa, kpa. Agbɛnɛ hu lɛ kɛji wɔba ekroko loo egbɛi kroko lɛ mli lɛ, wɔbaakɛɛ akɛ kɔsuaŋ gbɛi. Kɔsuaŋ gbɛi. Bɔ ni wɔtsɛrɛɔ lɛ nɛ, k, ɔ, s, u, a, ŋ, gbi, ɛ, i, kɔsuaŋ gbɛi. Mibaakɔ ekoŋŋ, kɔsuaŋ gbɛi, k, ɔ, s, u, a, ŋ, kɛkɛ gbi, ɛ, i, kɔsuaŋ gbɛi. Mɛni ni? Blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ proper noun. Yɛ Ga mli lɛ, te shishi tsɔɔmɔ hu lɛ. Enɛ hu ehɔ gbɛi wiemɔ shishi. It's also one of the type of noun ni esa akɛ wɔle lɛ jogbaŋŋ. Kɔsuaŋ gbɛi yɛ Ga mli lɛ wɔkɛɛ akɛ eji gbɛi ni akɛhaa nibii pɔtɛɛ komɛi. Specific things, particular things. Akɛhaa nibii pɔtɛɛ komɛi. Ni nɛkɛ gbɛi nɛɛ ni akɛhaa nibii pɔtɛɛ, yɛ eŋmaa mli lɛ, akɛ niŋmaa okadi wulu jeɔ shishi. Akɛ niŋmaa okadi wulu jeɔ shishi. Could be in the beginning of the sentence or in the middle of the sentence or at the end of the sentence. You need to capitalize this word that you are writing about. Kɛ ooje sane muu shishi yɛ shishijee, aloo teŋ, aloo naagbee lɛ, esa ni okɛ niŋmaa wulu atsu he nii. Niŋmaa wulu. Ejaakɛ akɛhaa nibii wuji komɛi loo nibii pɔtɛɛ komɛi. Ni nɔkwɛmɔ nii ji, enyɛ ni ekɔ gbɔmɔ gbɛi he. Enyɛ ekɔ gbɔmɔ gbɛi. Could be a name of a person. No hewɔ kɛji oŋma gbɔmɔ gbɛi, yɛ wolo hiɛ, sane lɛ shishijee jio, sane lɛ teŋ jio, sane lɛ naagbee lɛ, you need to capitalize it. Esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Ni agbɛnɛ hu yɛ gbɔmɔ gbɛi sɛɛ, could be a place. He ko. He ko. No hewɔ akɛ owie kɛmiikɔ he pɔtɛɛ ko lɛ, ni eyɛ gbɛi, esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Kɛji okɛ niŋmaa okadi wulu tsu he nii lɛ, belɛ oyafeee ni ahi. Ni tsɔɔ akɛ akpɔ yɛ niŋmaa mla mli, loo akpɔ yɛ grammar mli lɛ, okɛtsuuu nii. Ni enɛ hu baanyɛ ni eyagba onaa. No hewɔ akɛni kaselɔ, ni okase nii lɛ, kɛ oŋma essay aloo nɔ, ni owie kɛkɔ he pɔtɛɛ ko he lɛ, belɛ esa akɛ okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Ni wɔbaakwɛ nɔkwɛmɔ nii babaoo yɛ biɛ nɛɛ. Yɛ no sɛɛ, ebaanyɛ ni ekɔ nɔ ko pɔtɛɛ ko, a particular thing, nɔ ko pɔtɛɛ ko, tamɔ faa. Kɛ owie kɛkɔ faa hu lɛ, ni eji faa pɔtɛɛ ko lɛ, esa ni okɛ niŋmaa okadi bibioo tsuɔ he nii. Esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. No hewɔ wɔbaakwɛ nɔkwɛmɔ nii babaoo yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ hu yɛ faa hu sɛɛ, ebaanyɛ ni eba lɛ akɛ owie kɛkɔ gbi, gbi pɔtɛɛ ko, a particular day. No hewɔ nɛkɛ gbi pɔtɛɛ nɛɛ hu lɛ, akɛ niŋmaa okadi wulu jeɔ shishi. Akɛ niŋmaa okadi wulu jeɔ shishi. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ gbii lɛ asɛɛ, enyɛ ni eba lɛ akɛ jeee gbi he owieɔ, shi owie nyɔji ahe, nyɔji, months. Owie nyɔji ahe. No hu okɛ niŋmaa okadi wulu baaje shishi. Yɛ sane lɛ shishijee jio, sane lɛ teŋ jio, sane lɛ naagbee lɛ, esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ enɛ hu sɛɛ, enyɛ ni eba lɛ akɛ owie kɛkɔ nitsumɔ he. Nitsumɔ he. Loo he ni atsuɔ nii yɛ. Nɔ ko tamɔ Tema Oil Refinery. Kɛ owie nɛkɛ nitsumɔ he nɛɛ, esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Kɛji okɛ niŋmaa okadi wulu tsu he nii lɛ, belɛ kɛ oŋma yɛ wolo hiɛ, abaanyɛ ni agba lɛ ma aha bo. Ejaakɛ akpɔ yɛ niŋmaa mli lɛ okɛtsuuu nii. Akpɔ ni yɔɔ niŋmaa mli lɛ okɛtsuuu nii. Maŋbii, nyɛhaa ni wɔkwɛa lɛ ekome ekome. Bɔ ni afee ni wɔkwɛ akɛ kɛji wɔkɛ nitsumɔ ko ba, wɔbaanyɛ ni wɔtsu he nii lo. Wɔkɛɛ akɛ kɔsuaŋ gbɛi loo gbɛi kpakpa, edamɔ shi kɛha nibii pɔtɛɛ komɛi. Enyɛ ni eba lɛ akɛ gbɔmɔ gbɛi loo he ko loo nɔ ko pɔtɛɛ ko loo owie kɛkɔ gbi pɔtɛɛ ko he loo nyɔɔŋ pɔtɛɛ ko loo nitsumɔ he pɔtɛɛ ko lɛ, esa ni okɛ niŋmaa okadi wulu atsu he nii. Atsu he nii. Ni wɔbaaje shishi ekome ekome, maha nɔkwɛmɔ nii lɛ ekome ekome enumɔ yɛ eko fɛɛ eko shishi. Loo kɛ eba nii lɛ, maha nɔkwɛmɔ nii lɛ ekome ekome kpawo, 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 kpawo yɛ eko fɛɛ eko shishi. Wɔbaaje shishi kɛ gbɔmɔ. Gbɔmɔ. Maŋbii, ole akɛ ni ota jɛmɛ gbɔmɔ ji bo. Ni okwɛ mi nɛɛ gbɔmɔ ji bo. Mi hu ni mita biɛ nɛɛ gbɔmɔ ji mi. No hewɔ kɛ miŋma migbɛi, mikɛ niŋmaa okadi wulu baaje shishi. Yɛ niŋmaa mli, shishijee jio, teŋ jio, naagbee jio, esa ni mikɛ niŋmaa okadi wulu aje shishi. No hewɔ nɔkwɛmɔ nii akɛ gbɔmɔ. Ataa Too. Ataa Too. Too lɛ mɛni, otokunɔ, ni fo nɔ kuku. Akɛ Too. Yɛ no hu sɛɛ, gbɛi ko hu tamɔ Naa Dromɔ, Naa Dromɔ, Naa Dromɔ gbɛi ni. Naa Dromɔ gbɛi ni. Agbɛnɛ hu lɛ, gbɛi ko tamɔ Amɛle, Amɛle. Gbɛi ko ji Bɔte, Bɔte. Gbɛi ko ji Odehe, Odehe, Odehe. Gbɛi eko ji Nii Kwei, Nii Kwei. Gbɛi ko ji Yabɔle, Yabɔle. Eko ji Jagbele, Jagbele. Eko ji Ashite. Mawo naa mlɔ. Ole akɛ otee Teshie lɛ, ayɛ Ashifo akɛ mɔ ko gbɛi. Ole akɛ yɛ Teshie ayɛ Ashifo. Kɛ wɔyɛ Ashite lɛ, Ashite lɛ, enyɛmi yoo onukpa Ashele. No hewɔ kɛ wɔjɛ Ashele lɛ, wɔyaa Ashɔkɔ. Kɛ wɔjɛ Ashɔkɔ, wɔyaa Ashika, Ashika. Kɛ wɔjɛ Ashika, wɔyaa Ashitsoo. Kɛ wɔjɛ Ashitsoo lɛ, wɔyaa Ashifo. Esoro Ashifo ni ole, ni esoro Ashifo akɛ mɔ ko gbɛi. Gbɛi nɛ, ni jeee ni mɔ ko kɛfee sikasika nii, shi mɔ ko gbɛi ni, ni akɛtsɛɔ lɛ. Nɛkɛ Ashifo nɛɛ, lɛ ji Fofo yɛ biyei lɛ ateŋ. No hewɔ maŋbii, wɔkɛ gbɛi baafɔ shi koni wɔkwɛ he ko. Eko, no kɛji aŋma, akɛ niŋmɔ okadi wulu jeɔ shishi. No hewɔ hei komɛi ni manyɛ mashwie miyiŋ amrɔ nɛɛ, miyako jɛi dã, eko tamɔ California. California. Kɛ oŋma blɔfo okɛɛ C, shi kɛ mifu ni miŋma Ga, mikɛ K, ni ji K, baŋma akɛ miŋma California. Eko ji China. China. Kɛ oŋma okɛɛ C, shi kɛ mifu lɛ, mikɛ C, ni ji T S, baŋma yɛ biɛ nɛɛ maha bo. No hewɔ kɛ maŋmɛ nɛkɛ maŋsɛɛ gbɛi nɛɛ, aloo maŋsɛɛ hei nɛɛ ahe ni maba mibiɛ nɛɛ, wɔyɛ hei komɛi tamɔ Nungua. Nungua. Ni ole akɛ Nungua, ejɛ wiemɔ ko ni ji nungba, ni akpɔtɔ mli, ni wɔna akɛ Nungua, Nungua. Yɛ no sɛɛ, wɔyɛ gbɛi ko tamɔ Teshie, Teshie, akɛ Teshishi. Ni agbɛnɛ hu wɔyɛ gbɛi ko tamɔ Osu, akɛ Husu, Osu, Husu. Wɔyɛ gbɛi ko tamɔ La, La. Agbɛnɛ hu wɔyɛ gbɛi ko tamɔ Kpone, Kpone. Wɔyɛ hei babaoo, wɔyɛ hei komɛi ni hu kɛ atsɛ pɛ obaakɛɛ akɛ, aso nɛkɛ he nɛɛ, eji maŋ lo, aloo eyɛ lo. Wɔyɛ Osunu Dompe. Osunu Dompe. Ole he ni eyɔɔ? Teshie akrowa ko ni. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔyɛ Abokobi. Agbɛnɛ hu wɔyɛ Dɔŋ Faasɛɛ. Wɔyɛ Dɔŋ Faasɛɛ. Aso ole akɛ nɛkɛ nɛɛ, no, Gamɛi akrowai ni lo. Dɔŋ Faasɛɛ. Wɔyɛ eko ni wɔkɛɔ akɛ Dɔmiabra. Dɔmiabra. Akɛ kɛji osumɔɔ mi lɛ ba. Ga akrowa pɔtɛɛ ni. Ni akɛ Twi wiemɔ ewo jɛi. Akɛ kɛji osumɔɔ mi lɛ ba, o Dɔmiabra. Dɔmiabra. Abokobi, Aboboyaa Akumibei. Abokobi, akpɔtɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Ni wɔyɛ Ga akrowa, akrowa, akrowai babaoo, wɔyɛ Samsam akrowa, kɛ akrowai krokomɛi. Ni mikɛ baawo naa ŋmlɔ akɛ wɔyɛ akrowa ko ni wɔtsɛɔ jɛi akɛ Fautiri Kɔsie. Fautiri Kɔsie. Agbɛnɛ hu lɛ, Fauntsiri Kɔ, Fauntsiri Kɔ. Nɛkɛ akrowa nɛɛ hu lɛ, Ga akrowa ni. Ni ebi ni esa akɛ aŋmala fɛɛ kɛwo wolo hiɛ. Naa Dromɔtsɛ TV kɛɛ, ebaabɔ mɔdɛŋ bɔ ni afee koni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ aje kpo yɛ wolo hiɛ. Be mli ni wɔkɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ hu tsɔ ado pɛ kpaa nɛɛ nɔ kɛya nyɛŋɔɔ baa. Wɔbaaŋmɛ hei nɛɛ ahe koni wɔwie kɛkɔ gbii hu, ejaakɛ kɛji wɔŋma gbii, anyɛɔ akɛ niŋmaa okadi wulu tsuɔ amɛhe nii. Kɛ oŋma gbi, ni okɛ niŋmaa okadi wulu tsu he nii lɛ, bɛ otɔ̃, bɛ otɔ̃. No hewɔ gbii komɛi tamɔ Ju, Jufɔ, Shɔ, So, Soa, Hɔ, kɛkɛ Hɔgbaa. Nɛkɛ gbii kpawo nɛɛ, kɛ wɔŋma, wɔkɛ niŋmaa okadi wulu tsuɔ amɛhe nii. No hewɔ Ju nyɛmi ji Jufɔ, Shɔ bɛ nyɛmi, So nyɛmi ji Soa, Hɔ nyɛmi ji Hɔgbaa. Mi ni mita biɛ nɛɛ, Shɔ fɔmɔbi ji mi, akɛ mi mibɛ nyɛmi, no hewɔ atsɛɔ mi Kwaku, miji Kwaku Bonsam, no hewɔ mikɛwo nyɛ naa ŋmlɔ. Agbɛnɛ hu yɛ gbii asɛɛ, wɔyɛ nyɔji, ni ji months. Amɛ hu kɛji oŋma, okɛ niŋmaa okadi wulu baatsu amɛhe nii. Wɔyɛ Arabata, Arabata, wɔyɛ Oflɔ, Oflɔ, wɔyɛ Otsokrikri, Otsokrikri, wɔyɛ Abɛɛbe, Abɛɛbe, wɔyɛ Agbiɛnaa, Agbiɛnaa, wɔyɛ Otukwajaŋ, Otukwajaŋ, wɔyɛ Maawɛ, Maawɛ, ni nɛkɛ nyɔji nɛɛ fɛɛ, kɛ oŋma, okɛ niŋmaa okadi wulu baaje shishi. No hewɔ makɔ kɛjɛ blɔfo lɛ mli, koni mikɛwo Ga mli maha bo, bɔ ni afee koni okɛkase ohe nii, ni ona ole nɛkɛ nyɔji nɛɛ hu yɛ Ga mli, bɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ. Wɔ blemabii amli lɛ, wɔyɛ wɔnyɔji lɛ ekome ekome 13. Shi amrɔ nɛɛ wɔgbe naagbee nɔ ni ji 13 ni ji yaka nyɔɔŋ wɔwo mli, wɔna nyɔji lɛ 12. Makɔ blɔfo nɔ koni mikɛwo Ga mli maha bo. Blɔfo klɛŋklɛŋ nɔ ji January. Shi wɔ Gamɛi, wɔ klɛŋklɛŋ nyɔji Gbo. No hewɔ miyaa nyɔji ahe, ejaakɛ jeee kusum he ni mitsɔɔ bianɛ. Blɔfo kɛɛ January. Ga wɔkɛɛ Arabata. Arabata. Blɔfo kɛɛ February. Ga wɔkɛɛ Oflɔ. Oflɔ. Blɔfo kɛɛ March. Ga wɔkɛɛ Otsokrikri. Blɔfo kɛɛ April. Ga wɔkɛɛ Abɛɛbe. Blɔfo kɛɛ May. Ga wɔkɛɛ Agbiɛnaa. Blɔfo kɛɛ June. Ga wɔkɛɛ Otukwajaŋ. Blɔfo kɛɛ July, Ga wɔkɛɛ Maawɛ. Ni yɛ July sɛɛ, blɔfo kɛɛ June, July, August. Blɔfo kɛɛ August, Ga wɔkɛɛ Manyawale. Yɛ Manyawale lɛ sɛɛ, blɔfo kɛɛ September, Ga wɔkɛɛ Gbo. Blɔfo kɛɛ October, Ga wɔkɛɛ Aŋtɔŋ. Blɔfo kɛɛ November, Ga wɔkɛɛ Alemle. Blɔfo kɛɛ December, Ga wɔkɛɛ Afuabe. Maŋbii, bɔ ni eshikamɔ yɔɔ nɛ. Kɛ maŋmɛ nyɔji ahe, wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ akɛ nitsumɔhei pɔtɛɛ komɛi. Nitsumɔhei pɔtɛɛ komɛi, working places. Wɔyɛ Ghana Commercial Bank. No kɛ oŋma, okɛ nimɔ okadi wulu baatsu he nii. Ghana Commercial Bank, kɛ mawo naa ŋmlɔ, mɔ ko baakɛɛ akɛ Ghana Commercial Bank. Ghana Commercial Bank. No Ghana Commercial Bank. Agbɛnɛ wɔyɛ nitsumɔhei ko tamɔ Tema Oil Refinery, yɛ ni atsuɔ nii yɛ. Wɔyɛ nitsumɔhei babaoo, Naa Dromɔtsɛ TV lɛ hu lɛ, no nitsumɔhe ni, no kɛji aŋma, akɛ niŋmaa okadi wulu tsuɔ amɛhe nii. Agbɛnɛ hu lɛ, gbɛi kpakpa kɛ gbɛi kpakpa tsaa. Mla ni yɔɔ wiemɔ he nɛ, gbɛi kpakpa kɛ gbɛi kpakpa tsaa. Onyɛŋ ni oŋma Amɛle Alote kɛtsa. Amɛle Alote loo Adole Alote kɛtsa. Onyɛŋ ni oŋma nɛkɛ gbɛi kpakpai enyɔ nɛɛ kɛtsa. Akɛ shi a one word, or you join these two proper nouns as one word. You can't do that yɛ wɔ Ga wiemɔ mli, unless you hyphenated it. Ja okɛ blamɔtso, okɛ blamɔtso ewo teŋ, no nɔ ko tamɔ Ga Dangme. Ga Dangme. No wɔ mɛi ni wɔŋma Ga Dangme wɔtsaa. Yɛ wɔwiemɔ mla mli lɛ, wɔmiitɔ̃. Ejaakɛ Ga is a proper noun. Agbɛnɛ Dangme is a proper noun. No wɔnyɛŋ wɔŋma amɛ kɛtsa, ja wɔkɛ blamɔ ni ji hyphen ewo teŋ, kɛkɛ wɔkɛ niŋmaa mla tsu nii. Maŋbii, nyɛhaa ni wɔka wɔhe fioo kɛ nitsumɔ nɛɛ. Akɛ shi wɔbaanyɛ wɔyoo kɔsɔŋ gbɛi loo gbɛi kpakpai ni yɔɔ mli lɛ lo. Tsɔɔmɔ gbɛi kpakpai ni yɔɔ sane muji nɛɛ amli. Tsɔɔmɔ gbɛi kpakpai ni yɔɔ sane muji nɛɛ amli. Loo tsɔɔmɔ kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ sane muji nɛɛ amli. Miiya Tema maba. Miiya Tema maba. Nɔkpamɔnɔ, kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ mli, loo gbɛi kpakpa ni yɔɔ mli ji Tema. Tema. No agbɛnɛ onitsumɔ nɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaafee ni okɛbaamaje wɔ, ni wɔbaatsu he nii wɔha bo. Adole, shi. Adole, shi. Mɛni ji kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ mli lɛ? Number one. Number two, nɔ ni ji enyɔ. Osu jɛkɛ. Osu jɛkɛ. Mɛni ji kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ mli lɛ? Nitsumɔ ni ji etɛ. Bɔɔte eyi Adole. Bɔɔte eyi Adole. Mɛni ji kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ mli lɛ? Nɔ ni ji ejwɛ. Tema bii miiba Ga. Tema bii miiba Ga. Mɛni ji kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ? Nɔ ni ji enumɔ. Densu faa mli loo ŋɔɔ. Densu faa mli loo ŋɔɔ. Mɛni ji kɔsɔŋ gbɛi ni yɔɔ enɛ mli lɛ? Maŋbii, nyɛhaa ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaatsu nɛkɛ nɔ nɛɛ he nii koni wɔkɛmaje. Akɛ wɔyɛ nibii babaoo ni wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ. Mikɛɛ sane kɛɛ akɛ, aye aye fɛɛ, tsi ayi biɛ ko ni. No hewɔ wɔkɛ ŋmɛnɛ nɔ hu baatsɔtsɔrɔ shi yɛ biɛ nɛɛ. Ejaakɛ aduŋ kɛɛ akɛ, kɛji aye lɛ, aye fɛɛ. Nyɛhaa ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shia bɔ ni wɔkwɛɔ nɛɛ, wɔbaa subscribe. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaagbɛ wɔshwã. Ni mɛi krokomɛi hu ana eko amɛkwɛ. Jeee ni amɛkwɛ kɛkɛ, shi amɛ subscribe. Ole akɛ amrɔ nɛɛ, wɔshi wɔshia teŋ TV sɛɛ. Ni amrɔ nɛɛ phone. We are in the phone world. Wɔyɛ phone jeŋ, ni phone ji nɔ ni yeɔ je lɛ fɛɛ nɔ. No hewɔ be mli ni okwɛɔ wɔ yɛ phone nɛɛ nɔ po diɛŋtsɛ, obaanyɛ ni okɛtsɛkɛ, ota shi okwɛ shɔŋŋ ni ji anaanu lɛ nɔ. Bɔ ni afee ni obii hu akwɛ, ni amɛ hu amɛkɛkase nii. Kɛ okɔŋ awo Naa Dromɔtsɛ TV lɛ shishi, shi wɔyɛ nibii kpakpai wɔha nyɛ. Nyɛkɛ shia kɔmi tsɔ. Teshie.